E discusionnan ey no a no a inicia riba nivel di gobierno, pero e e wak awor aki nos ta wak un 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 desaroyo cu even si tin ban pone spin-off pa Aruba cu ta rekeri inversionnan fisico, esakinan lo ta completamente diferente cu e infrastructura cu nos tin awor. Infrastructura cu nos tin ta un infrastructura bieu, den un mal estado y nos lo mester wak kico kico oportunidad specifico lo tin pa Aruba. Pero semper nos ta ya nos ta monitor atrobe tur e desaroyonan y y tuma e decisionnan ti kere cu cu ta na interes di Aruba na final. E tankinan lo keda? E tankinan sowiso lo keda. E tankinan ta ofrece un oportunidad grandi pa storage. Transshipment, tur esakinan ta desaroyonan ku por wòrdu inisiá kaba awor akinan i ku ta den den e den miras pa pa wòrdu ehekutá tambe.